Abagusii komobekera oyo kabeire omowaziri bw'oborendi bwaime Doctor Fred Matiang'i amaboko buna omonogeri bw'omogusii. Bono nigo omorandia Paul Nyamweya aesokire na korwa ebirengererio biaye igoro y'eng'ana eyio abwo ase amochirwe ase abamochirie ase ogotatwara ebirengererio ebiya bi'okobeka ribaga egati y'omogabana Simba Arati nemeremo yaye y'obonogeri eyio bamoete emiaka ya magega. Bono nigo abasabire abagaaka ba Gusii gotwara obomo naboigo gosegeta omorembe ribaga ri'okobaatanana Abagusii. Ase amarieta nkorokwa Paul Nyamweya Nyang'ute, inche nomorandia korwa ase orogongo oro iga, nigo nare koira ribaga eri iga koiraneria abanto baito ba Gusii ng'a mbuya mono ase eng'encho ya okwarigania abanto ba siasa ba kera eng'encho gocha Gusii iga iga. Korende bono iga nigo nare gochia koraga ekiara ekeombe eke ki'abagaaka ba Gusii, nigo baretire obotutukanu obonene ase Gusii. Ase ogotamanya gwatanana abarai baito ba Gusii ng'a oyo ngento ki agokora na oyo nki agokora. Bwango iga ntwanyorete Omweshimiwa Simba Arati gagwatorwa koba omonogeri bw'Abagusii, naende amatuko aye tang'a abere iga gochia magega iga iga, naende tokanyora bakwanire ng'a oyokorokwa Honourable Fred Matiang'i ng'a nere nere omonogeri bw'Abagusii. Mang'ana aya tari bobe, abanto aba bonsi nabanogeri, gotatiga abagaka aba ba Gusii batakeire bache open, bakwane ring'ana eri ase oboronge na gwatanana ng'a oyomo nare ore omonogeri bw'Abagusii ime iga iga Gusii, na Fred Okeng'o Matiang'i iga are omonogeri bw'Abakenya. Ekero bakomobeka na gosigatereria gocha ng'a are omonogeri bw'Abagusii, Igo ndoche nogota-understand ng'a mbabwenerete kobagana amang'ana aya baerese, Fred Matiang'i tari omonogeri bw'Abagusii iga iga. Iga are omonogeri bw'Abakenya, abwo Abagusii bare ime yabo. Ekero togokwana, iga are omonogeri among abanogeri ba Gusii, lakini ore ekewango ekeao okonogera Abakenya. Bono ekero amang'ana aya atari koegwa omoroberio omoronge, Norogerire nyowe na abana baito aba abake batari ko understand buya, baansa korengereria ng'a igo omorai obo oria banchete onye matiang'i ng'a igo okeigwe, gose oria onde buna bono egavana ya Kisii, barora ng'a igo bono nesegi ero. Barai aba baito babere onde taiyo obwate segi na oyonde. Omochando ogo orure ase abagaka aba ba Gusii bare kobatagwasa kobabeka koba abanogeri. Ebarenge baatanane boronge ng'a aye igo ore omonogeri bw'abagusii ase ekerengo gi'okonogera Abakenya. Iga togotambua buna omogusii okonogera Abakenya. Na Simba Arati nomonogeri bw'abagusii okonoga Gusii. Igo bono abagaka aba moche mo review your work morigererie buya momanye ng'a ninwe mwaretire esegi ere Gusii nonye mwana onde onyorete orogoma ninwe mwareta amang'ana aya. Igo amang'ana aya morigererie buya nabagaaka, mobaisa koreta naende emechando ende gochia motwe. Chigutwa negento ekemo, naende eyio nerori enke mono ase ebinto bionsi, abagaaka erori yabo entang'ani nokomaintain omorembe, okorua ushauri, barue obosemia boria bokonyara koraa abarai aba bande bonsi, mpaka baria chinsemo ibere chiatananekire, bakobareta amo na kobabwatania. Erori yabo tari okobeka chigutwa, Erori yabo entang'ani nokorwa guidance, yokorwa instructions, ekiagera mbabwate obomanyi ng'a ng'aki omogusii amenyete, naki omogusii atakeire komenya. Omotraffic base commander.